Dale, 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 dale. Eso es. No, que no se salgan por acá. ¡Oh, tu mecha! ¿Cuánto pescaron? Aquí. Y así aprendimos a cómo hacer huevos con una fogata reflectora. ¿Qué onda, gente? El día de hoy vamos a hacerle un tutorial de cómo hacer una fogata reflectora. Muy bien, seguimos con el tutorial. Ya pusimos el sartén. Espérate la canción. No, no lo hace. No, está bien, está bien. No, está bien, hijo. Lo va a nivelar, está bien. Fácil, lo hiciste bien. Órale, que ya vas a filmar. Está muy bien. Oh, sí, sigue grabando. Sí, sí. Le vamos a echar aceite a nuestra comida. Es mucho aceite para 4 huevos. Espérate. Hay que mover el aceite, ¿no? Sí, espérame. A ver, pon tu teléfono ahí. No, estaba limpio y no es mío. Ahora vamos a poner los huevos para poder hacer nuestra comida. Yo pido 2. Yo no desayuné. Yo no quiero, yo ya comí, muchas gracias. Soy gay. Hola, gay. Ey, se le fue un pedazo de cáscara, Hola, gay, soy Marcos. La cuchara. Yo lo revuelvo. Quítale el huevo, la cáscara de huevo que tiene ahí, güey. Boca. Con la vayan a limpiarla al río. La sal, está en mi mochila. La sal. Sí. Muy bien, gente, y estamos revolviendo los huevos. A Ever ya se le quemó un huevo, pero ahí quedan 4 todavía, así que imagínense cuál se le quemó. Como no nos ha sido ahorita. Siento que los huevos van a saber a humo. Van a saber mucho aceite. Sí. Y así aprendimos a cómo hacer huevos con una fogata reflectora. Ya, mucha lumbre ya. ¿Qué más van a hacer? Y aquí está cómo terminamos los huevos. Espérate, pero está bien caliente. Está bien cachado. Ahí se sigue al hombre por si alguien quiere cocinar algo. El primer. Yo lo pruebo, yo me arriesgo. Dale, Marquitos, dale, Marquitos. ¿Te quemaste? ¡Eh! ¡Lo logramos! La textura es un poco buena, tengo un 7 sobre 10. Le hace falta un poco de sal. Pero De ahí afuera todo bien. está como mi jujutata. ¿Le echo más sal? Échale con huevos a los huevos. Yo lo revuelvo. Sí, revuelvo. Todavía sigue caliente. Exactamente, en alguna parte le hace falta sal. ¿Sí? Él no lo puede decir, solo le puede echar tierra y que lo vas a comer con fuerza. ¡Ya acabamos! ¡Ya hicimos los huevos! Hoy vamos a deleitarnos con... Espérate, bueno ya, con este huevo. sin música. Aquí tenemos a Erwin. El huevo. Y les voy a dar un vaya dato perturbador, y es que ese huevo es de avestruz. ¿Qué tal el huevo? ¿Calificación? Está bueno. ¡Está bueno! ¡Eh! Y tenemos a Ever. Siempre le faltó un poquito de sal. No importa. Ever se va a poner a hacer huevo en el gym cuando ya no tenga proteína. Va a sacar su sartencito ahí. Ay. Está bueno. Ahora sí ya tenemos leña. Se apagó. Muy bien, gente, estamos haciendo nuestra segunda ronda de comida. Este se me pasó de fuerza. Sí, dale Marquito. Dale Marquito. Dale Marquito. Dale Marquito. Dale, yo rompería los huevos, pero estoy grabando. Así. Con fuerza. Ya, se tocó una cara. ¡No! ¡Sácalo! ¡No! No manches, No, yo ya no quiero. Es así. se le fue una cáscara. Ey, la... No sé ¿la si esa? se- La jala. No, la paleta. Encontraron un topote. Voy para allá. A ver, agárralo. A ver, yo. Voy para allá. Llévalo. Neta, atraparon un topote. Ahorita lo hacemos.
Esto es épico. Hay que hacerlo, hay que hacerlo. Espérate, yo lo abro. ¿Tienen sal? Sí. ¿Qué tiene? A ver, quédate. Lo vamos a ocupar. Ahorita. Ahorita lo hacemos, ahorita lo hacemos. A ver. No, espérate, que el topote. ¡No! ¡Lávalo! Mételo al huevo. Ya, mételo así. No, Ahí están los demás. Se rompió un huevo. Fue el que rompió Marquito. Ya están los demás. Están haciendo apenas su primer huevo. Que no pueden. No sé que vamos por la segunda ronda. No, así no. Echó el topote. ¡Ey! No, bro, así no era. Lo íbamos a freír. En el sartén. Échalo, es la mera proteína ahí. Ándale. ¿Ahí cuántos gramos? ¡Échalo! Medio gramo de proteína. ¿Lo echamos al huevo? Échalo. No, ya Échale, tiene que poner un lado. Échalo. Ey, ¿Quién es estamos sobreviviendo con... Yo soy Frank de la jungla. Mi Con esposo Insanity, me metió a la Trueno cárcel y me robó mi jungla. Aquí estamos sobreviviendo con Trueno Z, Insanity, Socram y Raúl. No, Marco. En la comida, no. ¿A dónde está el topote? El equipo somos nosotros. El equipo solo somos Raúl, Adrielito, yo, Erwin y Socra. Y Hansel que fue a atrapar tu pote. Muy bien, ya estamos aquí, ya sacamos el juego. Vamos por la segunda ronda. Un poco de huevo al público. Está bueno. Sabe a humo con huevo, tortilla, leña y no sé qué más. A ver, público, pruébelo. Rápido que ya quiero comer. Erwin de verdad está desayunando. ¿Ya pescó? No sé, ahorita vamos a verlo. Tenemos a Erwin comiendo. Saben a huevos a la leña, pero están Por si ricos. nunca habían visto a Erwin ¿Están comer. buenos? Sí. Pues será porque le eché leña. ¿Encontraste más? ¡Ah, ñam, ñam, ñam! Lo pesqué con la mano. Tenemos a Erwin comiendo. Abre la boca, Erwin. Buscamos más acá. No, saben a leña. ¿Qué opinas del huevo, Erwin? Pero es que fue porque no nos agarró bien la leña. Estaba bueno. No, pero ya agarró. ¿Qué opinas del huevo, Adrielito? Está bueno. Muy bien, gente, regresamos. Ahora vamos a cazar pescados del río Desarrollala. para cocinárnoslo. Y a ver, No, pero te digo. Ey, que los espanta. neta. Ayer, Neta, a ver. tu camisa. Las voy a tirar, Que estoy, que Le estoy. tiro. A ver, el sapo. Ahí está, güey. Esa cosita. ¿Qué es? Es un renacuajo, ¿no? Lo tiro. A ver, ahí les va, Ahí va la carnada, la carnada. A ver, se las tiro a la camisa. Nada más vas a mandar a los peces. Ahí está, ¿qué les dije? ¿Qué razón la que puló? ¿Qué les dije? El bote. Ey, Está allá. ey, agua. Aquí está, aquí. Esto. Ey, pero no hay Cazamos agua. todos, yo, Agua, El agua. bote que está allá. El bote, chayote. Voy. Quítate. ¡Aquí lo tengo! ¡Ey! Aquí está. Mira, son dos. A ver. Acá está. Acá está. O sea, se va a morir. ¿Lo vamos a cocinar? Es que se muera. Que lo lave. ¿En serio lo vas a cocinar? Sí. Obvio. No, ya se salió. ¿Se salió? No, sigue. Y hay que acercarnos más. Ey, ¿quién tiró tanta tortilla? El Raúl. A ver, yo se los meto. Vengan. No, es que tiene que ser tortilla mojada. A ver. Vengan. Ponse la camisa. Ponse la Ándale, más acá. Ya va. Dale. Eso, que no se digan por acá. ¡Oh, tu mecha! ¿Cuánto pescaron? A ver, espérate. ¡Es uno gigante! ¡Ah, la
Saltan, Mira esta saltan. cosa. Gracias, papá Dios. Es que saltan, tiene que poner algo. Esto, mira, está enorme. Espérate, espérate. Hay que... Está enorme. A ver. Espérate. Ahí está, es uno enorme. Enorme. Increíble, papá. Más. Mira. Muerde el cabrón. Ya, dale. Muerde. Entonces vamos a hacer unos tacos de tomate. Ay, aquí tengo. ¿Cuántos topotes van? Como 20,000. Ey, ¿cuántos topotes van? No me lo van a casar, A lo ver. van a casar. Mira, está enorme. ¡Ey! Ya, bro, ya. Mételo, ya, vámonos. Saquen a este porque se puede comer a los demás. Como no te vio, no. Porque no me puedo hundir bien. Uy, grábalo. Ese cuerpazo. Grábalo por el rato que me vaya a bañar. Ahí está. Uno mediano. Ya uno por uno porque no podemos. Bueno, yo lo pongo. Tráigame el plato. Y sale brincando, güey. Me va a dar risa. A ver. Ya le echaron al... Tortilla. Ahí están. Otro más. Ahorita vamos a cocinar los topotes. Hay que dejarlo que se ahogue. pescado ahí en su cara. Como que vaya a ver, ¿no? Van a ahogar en el agua. Con ese poquito. Van a brincar los Como no agarran una pescados. mutación los pescados. Espérate. ¡Ay! Échale. Ya se murieron. ¡Ay, ese es el grande! ¡Oh, qué rico! ¡Qué rico! Ya se asó. Parecen churros. Échale más. Sí, parecen churros. Van a crecer en vez. Van a crecer, bro. A mí no me gusta el topote. Hay que pescar más. Aquí estamos con nuestros pescadores estrella. ¿Quieren agua? Nuestros pescadores estrella aquí, Hansel XD y Hansel 64. Y aquí está Socram, que también nos ayudó. Y yo, Troy Nocete, el camarógrafo. Tú nomás viniste a ver. ¿Qué les iba a decir? Ay, se sienten sus dientecitos. Todavía está vivo. Wow. No, ya, voy a hacer. Ahí está. Eso lo usan para. Wow. No sirven porque como se cayó antes, no desarrollaron los plátanos. Ey, la sangre La ropa, la mano no. ¡Muévelo! No come. Te doy el pan. Yo quiero uno, yo quiero Pero me uno. mareé. A ver. Ese plato es... Ya, no tanto. Nomás de uno. Me quemaste. Cómetelo. Lo pruebo. Está bueno. A ver. Yo quiero uno. Ey, Yo quiero. yo quiero. Dame una chiquita. A ver, más pan. Bueno. Ey, está bueno. Yo quiero, ey, no que no. Hiciste perro, güey. Ey, quiero probarlo. Yo también, pero aparte. Ay, está bien rico. Vamos un pedacito. No. ¡Ey, no, Hansel! Ya más queda este. Déjame uno. Muy bien, gente. Y digo mi plato. Pan con pez. Yo Te grabo comiendo. Para que se lo comieran ustedes. Ajá. Si Trueno no va a la escuela 2 semanas por chorro, ya saben por qué. Yum. Listo para el próximo Brawl Stars Championship, Trueno. Ya no vas a jugar chuc así de mal. Es un secreto. Pero está. Vamos cazando tu potito, profe.